yung na-join. Ayun pala, blue. Party ko, kaliwa. Drop ko Pio Garp. Kaunan namin, boy. Kanan tayo baba. PO. Yung sa red. Airplay pa tayo ng ano. Kanan baba, kanan. Baba kayo boy, sa raid team yung party ko. Gagi, hatakin mo ako doon. Ito lang tayo. Shauli. Sino ba din gago? Wala kaming BL. Aray ko. Bibigyan kita. Gusto mo? May BL Si pa walang PT dyan, bay. Ito, si Jedel. Jedel, dinig ka na, ano? Jedel, Isang dito ka sa akin. Ito pala si Cole. Arang ka rin dito, Cole. Parang hindi perfect. nakapasok sa party ko. Ito, si Baguio Beans. O, sino walang FS? Baguio Beans. Paying ang PU, guys. Paying ang PU. Padrap ako PU. Oy, drop niyo PO niyo, boy. Hindi nagbigay ata iba. Nasa si Jedel. Dito tayo dyan sa... Dito. Nasa Shaule. Andito yan, dito sa akin yan. Yung mga naka-decline. Poncho, naka-decline ka. Sino pa? Wala na? Ito, may FS pa dito, oh. Ito, FS, si IO. Teka lang, boss. Bago, huwag ako dropper. Sige, ako na. Putang ina nyo. Di naka-decline siya, bay. Boy, paying PU, boy. Party ko, boy. Okay na to, boy. Todo na to. Wala akong pambend, boy. Okay, mamaya na. Bibigyan kita ako. Magdadrop muna. Saka muna, Jedel. Okay. Kasi iso. Wala. Pitik nga kayo MH, boy. Pitik kayo MH. Ticket macro ko, boy. May mga party na, boy. Ticket. Pa-BL nga kami, call. Pa-BL, call. Ay, Powdix din. Patay tayo. Ito, bigyan ko sa'yo si, ano? Jed. Jed, dito ka, O, yung Jed. IO, oh. Jed, macro ko, Jed. Kilip ko Oh, na. dyan, Jed. Diyan ka. Kinateng. Saka, Jed. Jed ka, par. Macro Ito, ko, Jed, macro. dito. Ito. Si Teng, oh. Yun yung Murod, yung FS. Yan, wala nang PT yan, Teng. Wala nang PT. Kasi ano, IO, dito. Wala. Bago. Ito sa Discord to. Ito pala. Yun nyo, chichismisa na tayo dito. Okay na? Pitik kayo MH, boy. Pitik kayo MH. MH, 3, 2, 1, labas. Okay, na. Labas, kaliwat ka na, harap, red 1, kaliwa, takbo kaliwa, kaliwa, kanan, kaliwa, si Lubots, okay, ina mo, ito pa, harap, red 1, badin, reso nyo, okay, inang itong mga to, reso nyo, okay, inang yan, Reso nga. baba, tayo susundan ko, boy, baba. Cut pa ba ako, ah. Patayin nyo yan, boy. Patayin nyo. Mawala na image. Habulin nyo. Ito pa, Kitty Saint. Poking ina mo. Kalalaki mong tao, Kitty Saint. Poking ina ka. PF lang. PF. Yun, GG tayo sa... Bakit, Ren? Nakuha nyo si IO. Wala. Walang ano yun. Nandito na sa akin. Nawala! Ano nangyari sa'yo, isa? Wala siya. Sige, si Ate Chet na nandito. Okay na kayo, Naglib, boy, Ren? naglib. Okay na Hindi mo kami, okay na. Baba tuloy, boy. Akyat. Raso nyo ulit. Ako, balso ka na ba, boss? Akyat. Kaliwa. Shoo! Kaya bulin nyo yan. Puking ina nyo na eh. Tara, balik. Dito. Makro. Kuweba. Butas lang, boy. Butas. Sige, mate. Nice one, salamat sa BA. Okay, may 3, 2, 1, pamit. Ito makapal, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, Tapos na naman 4, kurap. up, 5, up, 6, Yan, up, ganyan na, base boy. lang, boy. Base. Kontra, walisin ngayon yan. Ayun na. Base lang, boy. Okay, harapan nyo, boy. Uy, sige. Putang ina mo, ye. 3, 2, 1, upper tulay, back. Ito harap kay Miles, ready 1. Oh, ina mo, sliding, kanan, harap, ready 1. Up, kanan, 2, tingnan nyo 2. Up, push yan, 3. Up, 4. Up, harap, 5. Up, paresu. Wala. Ito yung mga burat, Teng. Mga burat. Okay, harapan nyo, boy. Patay ako. Nakakabase ako. Harapan nyo, Ito, boy. kaliwa nyo. May burat sa kaliwa nyo. Gagi. Kuman nyo. Boss, kuman nyo agad. Ano kayo, Teng? Dito ba ako? Papalik pa lang ako, boy. Ano? Okay. Galing ko.
Scouter ako. Galing mid ah, galing mid boy. Wala pa, galing. Putang ina. Gusto tayo dito, par. Robos kayo? Kasuhan kayo dyan, boy. Boss, base na ako, boy. Balik kayo base, boy. Balik base. Buhay pa. Command nyo, Boss Renz. Salo agad. Dikit boy, makro nga, MH tayo. Kita ka nga PF, friends. Kita ka Ay na, 3, 2, 1, try MH tayo. Takaya mo na. Ay, baba nga, baba tulay. Patayin nyo muna nasa taas oh. Wala pa sa Kaya base. baba na, baba tulay boy, baba tulay. Kaya pakapal. Okay, baba, PF tayo. Ito boy. lahat? PF. PF na. Baba tulay natin, Sa base boy. natin ah. Meron tao sa base. Baba tulay natin, boy. Baba tulay. Ako sa base. Panay mo, boy. Lower tulay natin, boy. Lower tulay. Dito, boy. Pakapal dito, pakapal. Number 2. Abiel nga. Kakal ko, boy. Abiel. Pasok ko. Bilog ah. Sige, image. 3, 2, 1, track. Akitin nyo, kahit walang image, boy. Akitin nyo. MH. O, upper tulay lang. Dani, huwag kang babangon. Ito na. Ito lang, boy. Sige, image. Okay na. 3, 2, 1, trap. Pa-base. Base. Base, tas kanan. Base, tas kanan. Ito, poking ina mo, Maro. Ito, Bluey. Poking ina mo. Bulin niyo si Maro, boy. Bulin niya. Slow nyo. Kalakin nyo, boy. Isa lang yan. Mamatay pa si Kal-El. Upper tulay lang. Meron ba, boy, dyan? Meron base ah, meron base. 3, 2, 1, pa base, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, base, kaliwa, harap, ready 1. Up, 2, up, Yun lang. 3, up, base muna, boy, pakapal muna, base. Harap pa kaliwa, harap, ready 1. Up, 2, up, pabulin nyo to, 3, up, 4, up, back na, poste lang, macro, habulin natin yan, boy. Pitik namin. Okay na lahat? Martin nyo rin, okay na? Ay na. Okay na? Sige, image. 3, 2, 1, tara baba tulay, lower tulay. Kaliwa, macro ko tumingin, boy. Kita mo yan, Tito Chris. Bino-slash eh, no? Harap, Kung ready ina 1. nun. Wag, hindi na patayin. Tang ina, di ako nakapasok. Sunod macro, boy, macro. Naglo ka na. Ando sila Gerp eh. Cancel. Ito, harap. Dito lang. Bagon lang, huwag nyo nabulin, boy. Pitik image. Pitik image. 3, 2, 1, tara, boy. Ito kayo, so abulin nyo to, boy. Abulin nyo. Cornerin nyo, kabila kayo. Okay Burat, na kabila. ito mga to eh. Sige, patayin nyo, baba yung mga burat. Ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, flash, 5, up, 6, up, palag, 7, up, palag, 8, Yun, no? up, 9, up, palag, 10, up, macro ko lang, boy, macro, walang namatay. Yung kaparty ko, boy, nasa base na ng kalaban, boy. Kawawa sa inyo, boy. Dito lang, pitik image. 3, 2, 1, tara, upper tulay yung kalaban, boy. Page tick eh. Upper tulay, dito muna, may nag-image pa. 3, 2, 1, kuweba. Patayin Page niya, tick hasa. tayo sa. Hasa. Nasaan na si ready 1. IO? Up, 2, up, hasa. IO. Dito lang, macro ko lang, macro. Macro. 3, 2, 1, tara, pabase ang kalaban. Harap, ready 1. Up, mga burat. 2, up, 3, up, 4, up. Pakanan. Wag na yan, boy. Pakanan, palabas. Huwag nyo nang patayin tong isa, boy. Hayaan nyo na, boy. Huwag nyo nang patayin yan. Upper tulay. Upper. Ah. Upper tulay. Pitik image. Wait lang. Sige, pitik mo teacher. 3, 2, 1, tara, baba. Baba lang muna, boy. Baba. Okay, pa-PF. Tara, pa-PF. May ano kayo mag-box, boy. Pa-PF. Wala. Saan ba yung kanina, boy? Base ba ng kalaban niya? Base pala natin to, no? Ingangit na base, boy. Pakita yung kalaban, boy.
Base natin, boy. Mukhang marami rito sa base natin, boy. Ito, kaliwa. Tayo mo, Johnny Wayne. Dami Kaliwa, kaliwa. Recta, red 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Upper base lang, boy. Base. Macro ko, macro. Tingin kayo sa macro ko, boy. Macro ko lang. Macro. Piti kayo, MH. 3. 2, 1. Tara, baba. Lower to lie. Baba. Pa-PF, boy. Pa-PF. Rekta na lower to line ng kalaban, boy. Lower to line ng kalaban, boy. Wala yung box. Okay, huwag nyo na harap. Kanan, red 1. Up. 2. Up, kanan. Lubog kanan. 3. Up. Dito lang, boy. Tiles lang. Tiles. Tiles. 3 to harap likod, red 1. Up, naipit. 2. Up. 3. Up. Tiles lang, boy. Tiles lang. Patayin nyo isang piraso. Tiles. Piti kay MH. Party ko. Nasaan na kayo party ko? Hindi na nasa lower tuloy na sila, boy. Sige, labanan nyo, boy. Tara, takbo tayo walang MH hanggang upper tuloy, boy. Sige, tara, akir. Kaya, upper tuloy lang. Sige, MH, upper tuloy. 3 to harap likod, red 1. Up. Ito lang, upper tuloy. Piti kay MH. Pero pa. Okay na lahat? Okay na kayo rin? Okay na ata kami. 3, 2, 1, tara pa base, boy. Base. Buka kayo pag bumuka sila, ha? Kaliwa, harap kaliwa, ready 1. Up. 2. Dami, Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Kung ina mo. Up. Nag-iw pa nga ni. 8. Up. Nag-image na kayo? 9. Up. 10. Image Up. na. Sa 11. Up. image na. Kaliwa. Harap kaliwa. Oh, tingin na naunahan ako. Boom! 2. Up. Paraso. Ay, Diyos ko po. Up. Diyos ko po. 4. Diyos Up. ko. Palagbuhay. Walang magre-reso. Palagbuhay. Uwi na, boy. Lower tulay natin, boy. Kita kits lower tulay, boy. Lower tulay. Oh, palang lalabas. Shaule. Back. Oh. Ito lang. Pabela ka na. Tuwan, tara, boy. Lower tulay. Takbo. Lower tulay. Nasa lower tulay na kayo, boy. Hirap ba? Kalaban dito. Okay, PF tayo, boy. PF. Kita kayo sa PF. Oh, dito, ah. Tayo rin. Okay, dito lang, boy. Dito lang. Ito kayo, mage. Okay, antayan, boy. Antayan, BL. Pa-BL ako. 3, 2, 1. Tara, pa-base natin, boy. Pa-base lang pala. Ito lang, boy. PF. Okay na lahat? Okay na ba kayo? 3, 2, 1. Tara, pa-base ng kalaban. Magawan yung niche, boy. Base ng kalaban, boy. Sipa kayo, boy, ha? Gago, huwag nyo atrasan. Harap, ready 1. Up, KE. 2. Up. 3. Up. Harap. 4. Up. Harap. 5. Up. Lubog. Lubugin nyo, boy. Harapan nyo, lubog. Lubugin nyo, tagos, boy. Tagusin nyo. Back na, boy. Pag nabuhay na kayo, boy. Back na kayo. Kita kayo slower tuloy, boy. Back na kayo, boy. Pa-MH kayo sa kaparty nyo. Pa-MH kayo sa kaparty nyo. Dito, tara, baba. Lower tuloy, boy. Lower tuloy natin, boy. Shhh. Lower tuloy natin, boy. Okay pa kayo, Renz? Kaya pa? Ko alam. Ilan na Kaya pa. Dalawa. Okay, nakawan FPS kayo eh. Okay na lahat? Number 5. Tiga na. Harap, ready 1. Up, mga tanga. 2, up. 3, up. 4, up. Patrol, oh. 5, up. Wala nang hahabol sa taas, ha. Wala nang hahabol. Dito lang. Pwede mo nito, MH. Dito lang, MH. Press. Sa page ko. 3, 2, 1. Tara pa, PF, boy. PF na, boy. PF. Ito, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Tara, lower tuloy yung kalabang. Kaliwa. Harap, ready 1. Up. Tagos. 2, up. 3, up. Ito, Yumi. 4, up. Lower tuloy na ng kalaban. Hayaan nyo na yan.
Lower tuloy ng kalaban, boy. Ito ako nagtatakbuhan, no? Lower tuloy ng kalaban. O, dito lang. Macro ko lang, boy. Macro. Dikit macro. Light speed power kick, boy. Piti kay MH. MH. Akyat tayo. 3, 2, 1, tara akyat. May MH siya kay Renz. Tara akyat. Tara, Fred 1. Up. Naunahan ko yan. 2. Up. 3. Up. Akyat. 4. Up. Tagos. 5. Up. Harapan nyo, boy. Kaysa mag-back kayo. Pala, Fred 1. Up. 2. Up. Harap. 3. Up. 4. Up. Back na kayo, boy. Back na kayo. Back na. Kita kayo lower tulay natin, boy. Lower tulay natin. Lower tulay. Lower tulay natin, boy. Lower tulay. Okay, Na lower tulay. Ops, tara. Okay, sabayan ka namin. Bago, hindi pa inabot si Cole ng image ko. Okay. Okay, dito lang. Lower tulay natin, boy. Okay, Cole, takbo. Wala nang kalaban dyan, Cole. Lower tulay. Lower tulay. Lower tulay. Full box na kayo, boy. Naka-cancel pa yung wala ko. Okay na, party. 3, 2, 1, tara pa PF, boy. Pa PF, pa PF. PF. Boy, sipain nyo. Sipa tagos, boy. Kasi ba? Buti na, di boss. Pagkatrasan. Hindi, Kalaban ba dyan sa base? Akyat. Sipa lubog, boy. Meron? Okay. Harap Teka lang. niya, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Isa pa, tagos pa. Ito pa, ready 1. Up. Kung walang image ko, 2. Up, back na. Upper tulay. Dito lang. May kalaban daw sa base, ha? Okay. Oh, upper tulay na tayo, boy. Upper tulay. Dito mag-image, boy. Upper tulay. Upper tulay. Okay na. Image. Upper tulay. Image. 3, 2, 1, tara baba. Lower tulay. Tara baba agad, boy. Baba agad. Tapos isang piraso, huwag nyo napansinin, boy. Okay. Pa-base tayo, boy. Recta base. Sipa, boy, ha. Sipa, lubog, boy. Likod. Harap likod. Yung mga ball. PF lang, PF. May mga ball. 3, 2, 1, tara harap, ready 1. Up, harap, ready 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, lubog hanggang tulay, boy. Harap, ready 1. Up. Naunahan ko yan, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up. Lower tulay lang, walang akyat. Lower tulay lang. Lower tulay. Putang ina mo. Lower tulay. Sige, mate, party ko. 3, Biel nga, boss. 2, 1. Akyat. Palakin nyo to, ready 1. Akyat, ready 1. Up. Tagos, 2. Up. 3. Up. 4. Up. Kabulin nyo, boy, hanggang base, Harap, ready 1. Up. Erect, 2. Up. 3. Up. Harap pa ito, mga nakasubsob po. 4. Up. Aray, patay ako. 5. Up. Tauhan nyo sa base, boy. Base lang kayo, boy. Base. Sige, dyan lang kayo, boy. Palab, ready 1. Up. 2. Up. Palab, 3. Up. 4. Up. Uwi na kayo, boy. Kita kayo sa PF, boy. Daming tao sa base. Kita kayo sa PF, boy. PF. 3, 2, 1, tara baba. PF tayo, boy. PF tayo, boy. Hirap pumatay. Okay na. Okay, baba ka, Col. Sige, Base baba natin, ka. ah. Okay, baba, Meron. Col, baba. Lower tulay nga natin, boy. Lower tulay kayo, boy. Lower tulay natin, boy. Ito lang, boy. Pakapal, lower tulay, pakapal, lower tulay. Pitik second image. Press muna, boy, bago pumitik, boy. 3, 2, 1, tara, akit base. Harap, ready 1. Up, pogi. Harap, tara, boy. Walk. Tikit yun. 3, 2, 1, tara, boy. Kanan, ready 1. Up, Louie. Wala na. Push na. Tara, upper tulay ulit, boy. Kasi nito, kaki mabubuhay yan, tinan mo. Baba. PF, boy. PF. Pakapal PF. Sige, image. 3, 2, 1, tara, boy.
Tuloy nila boy. Akyat. Ayan. Kaliwa. So, harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Dito lang boy, balik na. Upper tuloy nila boy. Dito lang sa macro ko boy. Macro ko lang. Ito, Teng, gagabas na lang mga burat. Okay. Burat. 3, 2, 1, tara boy. Harap. Harapan nyo nga yung mga burat doon boy. Upper tuloy muna boy. Upper tuloy. Pikot. Image. Sige, image. 3, 2, 1, tara kanan. Kanan. Sunod macro. Sunod sa akin boy. Huwag sa kalaban boy. Okay. Pakapal ulit. Pakapal. 3, 2, 1, tara boy. Harap. Ito, gitna. Mga burat, ready 1. Up. 2. Up, harap kanan. Harap kanan, ready 1. Up, kanan. 2. Up, pabay sila. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Upper tulay. Ito sa sweldo. Upper tulay boy. Upper tulay na boy. Bitawan nyo isang piraso. Upper tulay. Marami namatay. Upper tulay lang boy. Marami namatay sa inyo rin. Hindi ko alam. Wala ata. Sige, mate. 6, ay, dalawa pala. 6-4. So, ayo. Party ko Low mate. FPS pala naman. 3, 2, 1, baba. Salubungin natin yan boy. Pinamatay din sa amin dalawa. Baba. May kalaban sa base. Bago mag-chat kayo boy. Nakakapag-chat yan boy. Pakapal lower tulay. Ito harap. Ready 1. Up yan. 2. Up. Akyat. 3. Up. 4. Up. Tukong ko na yan. 5. Up. Kanan. Ay, okay. Diretso. Patayin nyo itong dalawa boy. Oh, base na. Nasaan yung iba boy? Base na. May kalaban pa sa base? Easy. Meron. Piti kayo image nga dito. Upper tulay. Piti kayo image. 3, 2, 1. Tara boy. Tara. Marami. Kasi PD the doggy oh. 1. Saan kayo, Teng? Upper Okay namin. tulay lang. PD, patayin nyo. Upper tulay. Kita mo tayo dito. Sabihin nyo pag okay na kayo boy. Ilam na tubig boy. Okay tulay. Ilam. Piti kayo image. Hoy, image muna. Kalahati yung image natin. Babi ako, teacher. 3, 2, 1, tara baba. Baba muna boy, lower tulay muna. Image nyo. Bubble na boy. Lower tulay muna boy, lower tulay. Hoy, lower tulay. Dito lang. Lower tulay natin boy. Kulang tayo. Hindi. Okay na kayo, Renz? Okay na kami. 3, 2, 1, tara boy. Lower tulay. Nakalaban. Okay, harapan nyo boy. Walang atras boy. Okay, harap, akyat, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, upper tulay, ito si Bluey, ready 1, up, upper tulay, may namatay, upper tulay, kita kayo sa upper tulay boy. First party, second party boy, upper tulay. Okay na kayo? Hindi kayo image kayo dito boy. Kakaliwa tayo. 3, 2, 1, harap. Road 1. Up. Kaliwa na. Kaliwa. Huwag kayo sumama dyan boy. Hindi kayo makakills. Kaliwa. Rekta na boy. Harap, ready 1. Up. Naunahan ko yan. Oh, wala akong kasing. Gago ko. Ba't starful binitaw ko dun? Pukong ina mo. Okay, goods lang. Huwag na mag-reswati check. Uwi ka na base. Base lang muna boy, base lang. Patayin nyo nga si Maru, nasa kanan. Patayin nyo nga to boy, Baba. patayin nyo to. Nasa kanan boy, ito, ready 1. Up. 2, up. Adveros ito. Base lang muna boy. Base. Harap, ito Bluey, red 1. Up. Okay, tingnan mo. Raso kita boy, raso mo si Maru. Okay na lahat, nandito na. Piti ka image. Okay na. Macro ko, 3, 2, 1, tara baba. Nakarami ba kayo boy?
Ay, gago, may likuran kayo, uy! Okay. Likod nyo. Darap likod. Ready 1. Up. 6. 2. Up. 3. Up. Kanan. 4. Wala akong bill. Jolly pa kayo. Upper tulay. Namatay kayo, Renz. Yung palte ko. Okay, upper tulay. Antayan tayo dito, boy. Antayan. Upper tulay. Hindi mag-okay na po. Upper tulay lang, boy. Okay, bigyan niyo yung image, boy. Image, okay na. 3, 2, 1, para lower tulay. Take na base, boy. Okay, harap. Okay. Harap. Tutukokin mo yan, boy. Abot yan, boy. Lower tulay lang, boy. Harap, ready 1. Up, 2, up, miles, 3. Up, harap, 4. Up, 5. Up, kayat pa, isa pa, ready 1. Up, naunahan ko pa yan, 2. Up, 3. Up, 4. Up, akyat tagos, 5. Up, isa pa, harap, ready 1. Up, 2. Up, tagos, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up. Uwi na, boy. Uwi na. Mga nabuhay, boy. Uwi na. Okay, uwi na. Sa bahay ako eh. Uwi na. Lower tulay, boy. Kita ka sa lower tulay. Kung walang kalaban sa base, boy. Lower tulay lang, boy. Full box muna dito, boy. Antayan, boy. Full box. Full box mo, boy. Pa-BL ako. BBA ng party. BLBA. Pa-BL ako, call. Ay, si ano pala? Jet, pa-BL, Jet. 3 to 1, tara, boy. Lower tulay. Kaliwa. Abulin nyo to, boy. Gago, gapang. Abulin nyo. Sige, huwag unahin nyo Yumi. Ito, ready 1. Up yung gumagapang. 2. Up. Akyat. Abulin nyo, boy. Poking ina nyo. Bagon lang. Harap, baby. Slow mo, ha. Okay. Makasihin mo. Poking ina ito. Hildo. Tumira ng stress. Okay. Upper tulay. Rekta upper tulay. Harap, ready 1. Upper tulay, wala akong kasing, ready 1. Upper tulay, ready 1. Up, 2, up, 3. Upper tulay lang, 4. Up, pinag-ano mo. Ang tagal nyo, boy. Nasaan kayo, boy? Upper tulay, boy. Upper tulay lang, boy. Upper tulay, boy. Upper tulay. Harap lang sa mga burat, boy. Harap lang. Upper tulay muna, boy. Upper tulay, compress party ko, tsaka party ng kabila. Titik second image. 3, 2, 1, kanan. Huwag kayo pumasok doon, boy. Kanan. Ito, bilor ako. Mga toxic. Okay, harap, ready 1. Up, baby, 2. Up, 3. Up, 4. Up, si 0. 0, ready 1. Up, try mo chill. Sakay yan. Sa pagitna, ready 1. Upper tulay, Okay, kamay. 2. Up, 3. Up, upper tulay na, boy. Upper tulay. Upper tulay, ready 1. po ako Up, dun. 2. Up, 3. Up, 4. Up, upper tulay. 5. Up, 6. Up, 7. Up, upper tulay. 8. Up, inubos kayo ni Kurap, boy. Kawawa sa inyo, boy. Kita nyo, boy, si Kurap, si Gonan, si Go, boy. Base lang, boy. Base. Sa buhay ba? Boy pa, 5. Saka 2. Dito lang base muna, boy. Base muna. Ako, naras si 5. Lower tulay nga, boy. Tara, lower tulay. Lower tulay, boy. Open ko na lang ang teacher. Thank you. Lower tulay, boy. Tara, kita lower tulay, boy. Ito muna, lower tulay. Lower tulay lang, huwag kayo mapul dyan. Tank, likod. Likod. Pababa na. Pitik second image. 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, 2, 3, up, harap, 4, up, pakitin nyo. 6, up, harap. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. Upper tulay na lang, boy. Kuhanan nyo na isang piraso, boy.
Upper tulay lang boy. Upper tulay. Sige MH. MH. 3, 2, 1 baba. Baba ready 1. Up baba. Baba kaliwa 2. Up gitna 3. Up 4. Up 5. Sobra kayo sa kanan boy. Hindi kayo maharap. Okay, ubusin niyo boy. Baba. Ubusin niyo boy. Baba. Kita-kita tayo lower tulay boy. Lower tulay. Kita-kita tayo lower tulay. Lower tulay. Lower tulay. Lower tulay. Kita-kita lower tulay boy. Lower tulay lang. Lower tulay. Mga galing na upper meron. Tara, bababa. Second image. Sarapan nyo lang boy. Boy. Harap, ready 1. Akit nga. Kaya. Hindi pa ako nakakapag-pull boy. Sa base nga. Base yata. Base. Wala boy. Upper tulay. Tara. Upper Tara, tulay, baby. kanan. O, dito lang. Hayaan nyo. Huwag nyo bulin. Kitik nga second image. Habulin natin yun boy. Magpupul lang ako. Second image. 3, 2, 1, tara boy, harap kanan boy. Kanan to. Habulin nyo to boy. Harap. Unahin nyo si baby, ready 1. Up, nakatampo na yan. 2. Up, akin ka. Si Ate Che, pitik mo na lang. Up. O, dito lang, baka pala. Huwag na umabol. Dito, may mga walang image boy. Pagka-reso boy, pwede yung APA yan. Pagka nireso nyo. Sige, image. Okay na kayo, Renz? Okay na kami, Teng. 3, 2, 1, tara, upper tulay boy. Tara boy, pabase sila boy. Pabase sila. Base sila boy. Okay. So, ready 1. Up. Ano nyo, pa-upper tulay. Dito lang alam muna boy. Kuweba lang. Pitik pa ulit image boy. Isa pa. Image. 3, 2, 1, tara boy. Kuweba nila boy. Kuweba. Ito, harap. Ready 1. Up. 2. Up. Huwag nyo nang babain. Dito na lang sa taas. 3, 2, 1. Pasok base boy. Pasok base. Ito harap. Rex Cortez. Ready 1. Up. Patayin nyo yung mga AFK dito. Nasa kaliwa oh. 2. Up. 3. Up. Nasa likod boy. Marami. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Pupusin nyo boy. Ito kasi eh. Okay. Kanan. Harap kanan mga burat. Ready 1. Kanan. 2. Up. 3. Up. Ay. Po. Ito lang boy. Pakapal lang boy. Makro ko boy. Makro ko lang Renz. Dito muna kayo boy. Okay. Makro ko ito. Saan kayo? Harap likod. Harap. Ready 1. Up 2. Sino ko harap 2? Up 3. Up 4. Up 5. Up. Palabas ng tulay. Labas ng base. Labas ng base. Lumabas kayo ng base. Labas kayo ng base. Patay. Labas ng base. Uwi na boy. Ito pa. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Labas na kayo boy. Uwi na. Pinay ko. Base muna boy. Pakapal base boy. Kayo rin. Isa kayo rin. Base na kayo. Baba tuloy nila. Patay na ako. Sige. Tayo dito ba yan? Hindi yan tayo. 10 minutes pa yan boy. Huwag kayo sumunod dyan sa kalaban boy. Base lang boy. Pumilbay. Saan kayo, Teng? Upper lang. Base? Base lang natin. Harap na kayo PU. Pitik image. Sige. Antayin tayo boy. Pitik image. Okay na. Bihin nyo muna sa Renz boy. BBL. Ano? Kaya lang. Wala pa isang party ko eh. Madam, papitik na image madam. Kakanan tayo boy ha. 3, 2, 1. Kanan. Nakakarami ka pa rin. Hindi ko alam eh. Daming takbo. Kanan. Pinakata dito ba eh. Kanan. Sige kanan. Diretso boy. Pabase tayo ng kalaban boy. Pakapalan dito boy sa pushcart boy. Pushcart. Ito. Kaya tayo yan. Second image.
3, 2, 1, tara boy. Makro. Pasok kayo kuweba dyan boy, kuweba. Pakit na. Lagi ko marami pakit din. Ipain nyo kagad boy. Wala. Ito, Louie, bulin mo sa base boy. Bulin mo sa base boy. Kanan, kasi kanan. Ito, harap, red 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. May namatay. Wala. Lang kayo boy. Ito lang, macro ko lang boy. Macro ko lang. Dikit macro. Sige, mage. 3, 2, 1, tara labas boy. Labas. Lower tulay. Ito kanan. Freedom. Kaya bulin nyo yun boy. Ito, kung ina mapangit. Rasun nyo. Upper tulay. Demo ka, demo. Upper tulay lang boy. Upper tulay. Yun na. Okay. So harap red 1. Up, harap 2. Up, harap 3. Up, lubog 4. Up, lubog base 5. Up, 6. Up, lubog base. Ito mga walang image red 1. Up, 2. Up, Sing tayo ka to. 3. Up, 4. Ina mo. Up, walang lulubog 5. Up, Ay, baka pugay. up, Image mo na. 7. Ay, wait lang. Wag na siya. 8. Up, Ako pa ko. 9. Up, dito lang Ay, boy. GG. Dito lang. GG. Harap likod. Ano mo, di mo may image. Upik. Sorry. Hindi ko na napansin, boy. Iisip ko sa rin, paano babalikan eh. Okay lang. Bumalik lahat, booking. Okay, dito lang, boy. Full box muna, boy. Full box. Okay, pitik image. Tapio. JBL, pitik image. 3. Okay na. 2. 1. Tara, boy. Baba. 21 kills. Okay. 22 lang eh. Kills yun. Mahirap talaga dito, Res. Dapat play safe pa talaga dito. Mas maganda kung may makuha kong isang MS ko. Saka isang bilin. Kuha pa isa. Ito ah. Okay, harap, red 1. Up, harap, super up 2. Up, 3. Up. Bago pansinin ko. Okay, ina mo. Ay, Please, pansinin dito. si Kuya. Pag-ali pa ako ni Kurop. Dito lang, boy. Ito kayo. Lower tulay. Lower tulay. Maraming namatay. Lower tulay. Wala nang akit, boy. Wala kayong image, boy. Nasabit na kayo, Red. Lower tulay, kalaban. Dito rin tayo, boy. Saan kayo? Ay, si Guard, boy. Dito lang, boy. Bel ako, no? Trop. Harapan natin, boy, ah. Akit tayo, boy, ah. Tikit macro ko, tikit. Gugulatin natin yung 3, 2, 1, tara. Akit. Harap, red 1. Kaya andek, 2. Up, 3. Up, harap, 4. Up, 5. Up, harap, 6. Up, subsubin nyo. 7. Up, akyat. 8. Up, akyat. 9. Up. Okay, harap. Tapos. O, base na, boy. Alam ko, patay tayo lahat, eh. Grabe, 125 boy, likit ba yan? Okay na lahat. Ito kay lahat, friends. Sige, Saan? Upper? Base natin to, base natin. Sige lang, ranyo lang. Okay, upper tayo boy, upper. Upper lang boy, upper. Upper lang boy, ang tahan. Kita mo lang ako. Ay, oo. Upper lang boy. Upper. Okay na kayo, Ren? Oo, dyan na. Run mo lang. Tara, baba. Tatakbuhan to. Okay, harapan nyo, boy. Okay, diretso. Huwag ka konti, chill. Wala kang kasundutan dyan. Sige, harapan nyo. Sanay, rest mo. Harap, red 1. Up, kanan, DPS 2. Up, 3. Up, 4. Up, lubog lower tulay. Sa pa, lubog lower tulay. Harap, red 1. Up, 2. Up, 3. Up, lower tulay. 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up. Napalag pa kayo. Labanan nyo, boy. Sige. Palagan nyo. Iyak, balikan. Dami yung kasing ko, red 1. Up, 2. Up, 3. Up, kita ka sa upper tulay, boy. Upper tulay lang. Upper tulay, mga nabuhay na matay. Upper tulay. O, patayin nyo to si Chaos, boy. Pugin na mo. Patayin nyo nga to si Chaos, boy. Si Bluey, oh.
Louis. Sila rito eh. Gago. Kabangard yun ah. Tapos ng Heart of Taras. Boy, base na lang boy, base lang. Base, Una. may boy. Base lang, base. Okay na dito na lahat. Party ko. Pamatay pa. Base lang boy, base lang, base lang. Tuloy na ata sila, Teng. Okay, pitik MH boy. MH. 3, 2, 1, nakapag tuloy boy, kapag tuloy. Left side natin ah, meron. Okay, kapag tuloy. Left nga, left. Down. Tora, praduan. Up. 2. Up. Ito pa, isa pa boy, smile. Sabulin nyo ito boy. Sabulin nyo, mga bata dyan sa upper tuloy. Sabulin nyo, mawala ng image yan boy. Ikot boy, palti. Tikit kayo. Dito muna boy, Image dito na muna. yung image. Uy! Tama na yan. Ano boy, dito muna, macro. Macro. Nabil nga ako. Tingin image. BL, okay na. 3, 2, 1, tara boy. Harapan nyo to boy, ready 1. Up. 2. Up, harap. Sapa oh. Tara boy, upper tuloy boy. Akyat, mabase sila boy. Teng, sa baba, Teng. Pakapalilaw boy, ilaw. PF, Teng, PF. Okay. Sige, image nga dito. Babalik tayo ah. Likod. 3, 2, 1, tara likod daw. Likod. Iwala ko yung baling. Okay, nababa, PF boy, PF. Dikit boy, palti. Lower tuloy Thank you sa image. Lower tuloy. Kapiel Wala, ka pumitik ako, na yan. kapiel ka ako. Kapiel ako, pitik ka image. Ayan, sa PF, Teng, sa PF. PL, pati ko. Pitikan nyo nga ng image si Jen. 3, 2, 1, tara nga. Pabatuloy. PF natin ah. PF. PF, para PF, harap, ready 1. Up. Sakin na. Ganun yung iba, baka na ng puta. Ito lang boy. Last one boy, last one. Lower tulay boy, lower tulay natin boy. Lower tulay, ito, harap na. Lower tulay, harap, ready 1. Up. 2, up. Nakaliban lang ako boy, tumayo na lang ako. 3, up, palagan nyo. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Buti nyo boy, mag-speed kayo boy. 8, up. 9, up. Baba, lower tulay yung mga nabuhay. 10, up. 11, up. Ginabulin ko, ayan yun na si Garp ko, ayan yun na yan. Kinombo pa rin, papang! O, likod natin ha. O, nakikita nyo naman, likod natin. Pitik MH. MH. 3, Ay, God. 2, 1, Sabi, ate siya. Kaya takatin nyo ito boy, meron sa taas eh. Ayun yung ano. Bayin mo nga, Kap. Wala na, baba. Grabe lang pala. Ang ayun, di talaga papatay yun ah. 1 minute na lang boy ha. Mas na ito boy. Hirap pumatay boy. 3, 2, 1, tara, harap na boy. Wait. Ready 1, up. Apa, kay Rabbit boy, tirahin si Rabbit, patay na si Laro. Yun, di na po. Kaya, ready 1, up. Nakaka ng tusok yan. Sapa, kaya, 2, up. 3, up. Patay pa rin na. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. Thank you. 10, up. Laban nyo na lang boy, 15 seconds boy. Mga nabuhay pa, dito sa Image mo, tuloy, Kap. boy. Image mo. Dito. Apat tuloy ako boy. Ano, saan ka pa nagpapatay, tanga? Labanan nyo na sa base, labanan nyo na yan. Labanan nyo na sa base boy. Ito harap, square, ready 1. Up. Napato. Up. Momoji. Ay na naman ako. Putang ina. Sa siyang sa. 90 guys, 90. Pagod ako boy. Nanonood si Paul ah. Paul, anong balita sa'yo? Kamusta pagta-Thailand, Paul? Tawadi ka. Yung may utin ah. Transgender na ba? Tangina ka. Ay, sorry. balita? Sawadikak. Dalita. though it seems I have everything, Represent ka, Paul? be a lonely fool.
Punta, pulubi na yung Goki ah. Lubi na, wala lang dyan. Binenta ko na. Lagyan natin ng 10,000 top up yan. Nice Yung one. ganta kay Maning. I-ready mo na, Trop. Open ka? Trab. Ah, Asa open yung mo. FS? Message ko nga eh. Asa yung FS ko?